Witam Was w szybkim poradniku, jak usunąć lub dodać własny znak wodny w aplikacji GIF Your Game. Generalnie zauważyłem, że bardzo dużo osób chyba myśli, że nie ma takiej opcji za darmo, a po prostu trzeba wejść w ustawienia, tak jak tutaj prezentuję. No i macie tutaj zakładkę Watermarks. Musicie wyłączyć te dwie zakładeczki. No wystarczy w zasadzie kliknąć tutaj i już nie będzie tego logo GIF Your Game na Waszych GIFach. Od tego momentu będziecie po prostu mieli czyste klipy, będzie tylko i wyłącznie gra. No i jeszcze tutaj dodatkowo chciałbym Wam pokazać, że po włączeniu tej opcji możecie również tutaj dodać jakieś customowe własne właśnie watermarki. Po prostu wybieracie jakieś zdjęcie przypadkowe. No ja teraz już nie będę nic dodawał, oczywiście wybieracie tutaj strony. Jeszcze jest opcja dodania swojej rangi z gry. Tutaj dotyczy to Rocket League oraz LoL'a. No i co? No i jeszcze jest tutaj możliwość dodania jakiegoś loga waszego ulubionego twórcy, ale to tam są tylko chyba tylko i wyłącznie najwięksi, więc są. Dlatego no tutaj za dużego wyboru nie macie. Udostępnij ten odcinek znajomemu, który zawsze wam wysyła klipy ze znakiem wodnym. No i to by było w sumie dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Zachęcam do zostawienia lajkacza. No i to tyle. Miłego dnia, hej!